Кар, район да сиктса веськӧдлысьяс кутасны висьтасьны песӧн могмӧдӧм йылысь. Та йылысь юӧртіс регионса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Тайӧ юалӧм кузя колӧ торъя дӧзьӧр. Колӧ ас кадӧ тӧдмавны чорыд ломтас лыд, гӧгӧрвоны, вермасны-ӧ пес заптысьяс ставнас могмӧдны. Пожилое население на госуслугах, извините, не может подать заявку. Олӧма йӧз госуслугиын оз вермыны сетны заявка. И сиктса веськӧдлысьяслы колӧ сетны унджык юӧр. Ме кута лача ӧтувъя удж вылӧ и воча кывъяс федеральнӧй власьтъяслы. 2021-ӧд — 22-ӧд воясын республикаса веськӧдлысьлӧн тшӧктӧм серти дасьтывлісны нормативнӧй актъяс да тшӧктӧмъяс субвенцияяс сетӧм, донъяс дӧзьӧритӧм серти. Став администрация ыстӧма торъя карточкаяс, кӧні ставыс стӧча гижӧма, но тшӧкыда меставывса веськӧдлысьяс йӧзкӧд та кузя оз уджавны. Тогда запустим журнал. Сідзкӧ, лэдзам республика кузя журнал. Сэтчӧ кырымасясны меставывса веськӧдлысьяс, кывкутысьяс и бергӧдасны юралысьлы. Регионын ставныс тӧдӧны, код дорӧ колӧ шыӧдчыны, мед миян йӧзлы вӧлі пес. Олысьяскӧд колӧ зіля уджавны, быдӧнкӧд, пасйис Эльмира Ахмеева. А республикаса правительство вӧчӧ ставсӧ, мед ломтысян кад Комиын муніс колана ногӧн. Сідз, кольӧм во пес заптысь лыдыс содіс 17-сянь 54-ӧдз, а компенсацияяс 67-сянь 159 миллионӧдз. Таво бергӧдасны 189 миллион шайт.